Hi, jatano lamsago. Tini na ani first vlogo. Tini ka belekeno special day. Habong ka ani darani sajek samyukta bini achaimani sal. Gising tabuk thangai tongo darani besajek no achaimani sal palailaimani bagai. Tei srapsani bisingo no cake ranai. Pwede hingke choyawi nai tongdi ani channel no ang funugane Baba hai ke cake ra Baba sik excited cake ra nai bagai hingke dorok nai tong Tini ni birthday girl bini 3 bosor kurang ka dere ke bebang iko bini chak chalai rok mang da muni phone ke kisa hi hinga di hi wow na nai tu tong thoka ha tong thoka da cake de thok sagadi dadi ei thoguna ko hi hindi dadi no nai tong nai ro na hi Chaya tiki nai tong de